Welcome to Arakan Supporters. لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Beggúne ekká durud córif fori. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا نظير له ولا شبيه له ولا مثيل له. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بعث إلى كافة الناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، الذي بلغ رسالته بكمالها وأدى أمانته إلى أهلها ونصح الأمة وكشف الغمة وتركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها سواء، وآله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب العربا وخير الخلائق بعد الأنبياء، وعلى نبينا وعليهم الصلاة والسلام. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. وقال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما استفاد المؤمن بعد تقوى الله خير له من زوجة صالحة، إن أمرها أطاعته وإن نظر إليها سرته وإن أقسم عليها أبرته وإن غاب عنها نصحته في نفسها وماله. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم طهر قلبي من النفاق وعملي من الرياء ولساني من الكذب وعيني من الخيانة. Kabile kodor ulamaye keram, izzot ola murubbi ól, ar juwan bái bondú ól, fordar bútore boi roiyé de musolmanor maa boinain ól, ummotor furbettún douror mazé fitna loi bonaiya maholor mazé Allah e doura gil hoite zaga iyanore Kurani wala mojlis goríballa kobul goijjé. Awwalan, zetará goijjé hítarar cúkur, dusra lombor mazé Allar zate pake toufik diyan, Allar cúkur. Kiyá hoilé Rosule Pak sallallahu alaihi wasallame formadde, "من لم يشكر الناس لم يشكر الله." Ze maincé bóle maincór cúkuriya ada no goré, íte bóle Allar cúkuriya ki no goré? Ada no goré. Gasór fata mori uiththíl de hén Islamor gas, e gasór guijjar mazé faní dibálla Allah abar toufik diyaró gas taza goríballa mouka diyé. Alhamdulillah, doura bilor manúic ókkole iyanore kodor goré. Allar zate pake kiyamot foijjonto doura bil hoite zaga iyanot mori zagói de Islamor gasore ziyada goríballa toufik dan gorouk. Aró ze báiyain ókkol mojlisottún gaira betta giyé goi, Allah tarare mojlisor mazé házir óiballa toufik dan gorouk. Hozrote Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhur khilafotor zomanar ekkán gótona. Hozrote Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhur khilafotor zomanat manúic uggware bóle tobon tobon beraiyaró jonaza gá, jonaza hólar mazé, zettór mazé jonaza foitto házir óiye. Maikor ekkán gorí sinta na, ki gorí bon gorí, ki gorí? Ato namaz no, mato luksan gore. Ki gorí? Jonazar mazé zettór mazé manúic ókkol zaiyaró foóñice goi. Ziba murda asé, murda bóle háittar bóle lorer. Manúic ókkol taajjub ói sair amottún berai roijje. Murda hono ziyata óile bóle ói. Manúic ókkole zettór mazé háittar sair amottún berai dóri kobon kúlto sar. E kobonor bútore murdare thengottún ota lamba háf uggwá berai dóri matáttu kuth marer. Hoçé marer de zobái? Hozorote Siddique Akbor, ziba Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor gaaror sáti, ziba ummotor foila holifa Hozorote Abu Bokkor Siddik, foila cúruttún Islam kobul goróinna manúic íbar zettór mazé kofon sek gorí zaiyé, baade kofonor bútore haf beraiyaró íbare matáttu kuittá marer. Ettún mazé íbar bibir górot zai aró bibittún hálot doriyaft gorer. Kiyá? Nizor maa bafottú aró beçar hálot beçi beci zane. En no ze? Beça niki biyamol accíl, niki dindar accíl, niki azan fúnile suri undi waga di duanot boi táito, niki fojoror azan dile cétta cétta ei citkalor thaim óile hombol aró tani loito. Yián hone zane ze? Beçi beci zane. Anduruni mamala beçiye zane de tolla. Ó sahabaye keram ókkol, dóri zai, murda íbar bibittún hálot doriyaft gorer, ó folanar bibi, aijja tuáñr hócore duniyat táki hábe engori berai gadoijje, tuáñr hócore engori ki bura amol goijje. Hódar hócottún biyan bura amol aiccé. Ek lombor mazé azan fúnile, añár hócone azanor zuban, azanor juab zubane no dito, no dito. Añár hócone azan fúni aró mosjidor mazé no zaito. En hodún manúic nai? Eta ottór muazzin, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah bekkún tuáñr dhor, Allah háboinna, Allah banainna, Allah izzot doinna. Eta ottór muazzine azan diye. Eta ottór bazaror mazé, duanor mazé Abdullah namwala, Abdur Rahman namwala, matár mazé tupiwala, Allahwala, kalmawala, dariwala, musolman ókkol duanor mazé boi der, gofor mazé thaim fura dilara. Fura dinai zobe aró. Hóde manúic íba azanor awaz fúni aró duane duane, góror mazé, bazare bazare goppi mari boi táito, mosjidot no zaito. Dui lombor mazé manúic íba hono wazere mahfelot dóre, Kurani mahfelot dóre, manúic íba Kurani mahfelottún dure táito. Allar zate pake e duiyan amolor zoriya añár hócore duniyat táki Allah ham musallot gorí diya. Ó dóra bilar fari giyói de kuailla. Aijja Kuranwala mojlisor mazé dariwala murobbi ókkol zodi házir ói giyé de óile, tuñí zodi zuban gorom lar bóli hoi, duane duane rasta rasta bóli dóri, háli kiyamotor marar mazé Allar zate pake tuáñre házir goríbar agottún koboror moidanor mazé, alame borzokor mazé, ulamaye keramor awaz fúni aró, Kuranor awaz fúni aró, góror mazé boi táikto bóli hoi, rastar mazé boi táikto bóli hoi, Allar zate pake tuáñre ham musallot gorí no dibo né? Dibo né bái? Etolla beci huciyar. Farar mazé, hono zagar mazé Kuranwala mojlis kaim ói dóile musolmanottún beci huciyar ón za. Yiánore kodor goille Allar rahámot bonibo. Zodi kodor no gorí dóile cíkkailla thaimot uttor ali boiyar baade mazé oinda dóra kanot oinda zodi óile, zendilla fottí bacca zedún dóra kanot asé bekkún saf gorí dóri zagói. Elaye cíkkailla oinda dóilla wazor mojlis yián Allar beci bekimoti bonibo. Kodor goille kimoti bonibo. Zodi kodor no gorí dóile Allah cíkkailla oinottú aró hálak gorí no banaibo mojlis yián. E mojlis yiáne hodún maincóre jahannamot dibo. E mojlis yiáne hodún maincóre tani jonnotot golai dibo. Ze manúic kúb goromor thaimor mazé mucá yián ór de thaimot Kuranwala mojlisor mazé ai Kuran hádisor hotá fúnibálla goromor mazé kurban gorí aró boi faijje de óile manúic íne ekhelase zodi fit goijje de óile Allar zate pake manúic ínore jonnotor giros banaibo. Zodi duane duane góre góre yiánore nakko dóri boi dóri Allar zate pake manúic ínore ekkore jahannamor hokdar banai dilaibo. Etolla Allar zate pake añára beggúnore Kuranwala mojlisor mazé aiyaró Kuran hádisore kodor goríbálla toufik dan gorouk. Fissáde aró zaga accíl bálla to. Ucca meli do, aró ucca meli do. Tuáñra waz cúru óile, mane, meherbani no maitto, bazi kiyá no maitto? Ekka mana gorí bolo. Hozrote Abi Huraira rodiyallahu taala anhu, zibar nam accíl de Abdur Rahman, bilaire beci fosón goitto de hísabe ibare Abi Huraira bilar baf hoi, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Hozrot Abi Huraira hoi ki dil de, nam dil de sahabi. Afsus. Aziya ulamaye keramor mojlisot 2 gónta cómoi, matro 2 gónta óiye de. Waz ho gónta óiye de? 2 gónta. 2 gónta cómoi ulamaye keramor mojlisor mazé aiyóre nizor zibonor guná maf goríballa toiyar no ói. Hozrot Abi Huraira boyan gorédde, hóde mottún farar mazé diballa táile yó pegamboror fise fise táitum. Mottún farar mazé diballa táile no táile yó pegamboror fitottún honó mikká no táitum, pegamborottún mosola ókkol cíkar táitum. Ó sahabaye keramor jomaat le, mui Abi Huraira pegamborottún mosola ókkol cíkiballa táam mazé mor feçor sán loi, fiçor sán loi bali zaitum goi. Búk dórer dorodor dóri mui bihúc ói fori zaitum goi. Manúic ókkole Abi Hurairattún suwal gorí aram uiththó goi, nakor mazé candar fuañi dito. Hozrot Abi Huraira rodiyallahu taala anhu nizor ekkán gótona boyan gorér, ek din bóle thík duijja thaimot. Yar agor raite ó Aisha, binna ó Aisha. Endilla thaimor mazé búkke bordac gorí no fari. Óte Hozrot Abu Bakr Siddik are de zaga, Umar are de zaga, pegambor are de rasta. E rastar azar mazé aite ailóyom. Bana ki bana? Hozrot Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu zettót mazé aiccé. Ó Abu Bakr Siddik, mottú tuáñttú ekkán mosola fusár luwa forer. Fuáñti fuáñti gorólla de, duwa bát háito hoibálla. Ó, ettó táibo aiccé. Ó Abu Bakr Siddik, mottú onottú ekkán mosola cíka forer. En hoi baade Hozrote Abu Huraira Abu Bakr Siddikorttún mosola ekkán fusár loilo, Hozrot Abu Bakr Siddikor ekkán dóre foóñiccé goi. Hozrot Abu Bakr Siddike Hozrot Abu Bakr Siddike Hozrot Abi Hurairare hána háballa dawot no de, óittare góror mazé kessú nai. Abi Huraira boyan gorédde, ami abar aiyóre de fotor mazé tiyai roiyum. Hozrot Umar aiyér, Umar, mottú onottú ekkán mosola fusár luwa forer, bana bana de duwa hána háiballa. One more ekkán mosola cíko na. En hoi baade Hozrot Umaror fuáñti fuáñti zai, gór foijjonto zai. Pegambor Khuda sallallahu alaihi wasallam aibar agottún aijjó pegambor no aiyé. Hozrot Umaror górot zaiyó, hána fanir honó bebosta nai, wafes firi zaiccé. Ótun baade pegambor ai foóñiccé goi. Hozrot Abi Hurairare céra dekí ar fai goi, ó Abi Huraira, tottú beci búk laiggé niki? Ettór mazé pegambore Hozrot Abi Hurairare fuáñti loi nizor bibi aindor górot zai foóñiccé goi. Ó pegamboror bibi ain le, honó torfóttu honó cíz ain no billa hadi aiccé asé né? Ettór mazé bibi goi ek dóre dud neelai di félaiye. Pegambor hoódde, Abu Huraira, ashabe suffar madrasat mazé 400 fúañti no gorí no fai asé, bekkún dahái angói. Hó cót accíl re bái? 400. Mosjidor mazé gola neola bec bóle 400 foijjonto zaito. Rosulor Mosjide Nobobir morkozi amol, ashabe suffa ókkol gola neola táito, no homito, no furaito. Hétolla añára sibil dorhari, nizor bosti ókkolor mazé, mosjidor mazé manúic toón sa zikir. Eçé ottu añára mosjid goli zikir goríle, oçé ottu Allar rahamotor boton sibi dibo. Alhamdulillah, añáttu beci kúci lage. 3 din baade baade uggwá jamaat zodi Mosjide Nobobir morkozi amol dilla zodi neela gola tar dóre, alhamdulillah, añára challenge diyo azadi hoidde, dóra bile ore gozob ait no fari. Inna rahmati sabaqat ala ghadabi. Allah hoódde añár rahámot añár guccárottú kiyó sobokot loi za. Onora zodi 3 din baade, 3 din baade jamaatol, jowanolor, murubbiolor golat hát dóile, tuáñra bile fore Allar gozob faiba. Hozrot Abi Hurairare pegambore oral de, tobe dud ho goloc? Ek goloc. Ó huzuror ekká siyar do. Ó Abi Huraira, ashabe suffar zetún borinna ói asé bekkún dahái goi. Hozorot Abi Huraira mone mone hoódde bóle, ya Rosulullah, onore báñgi hoi no farom. Ek goloit dutila mottó ek gol fet no boribo, one 400 fuain keéngori dhaháitor. Bazar baitor mazé 80 zon, 70 zon. 80 zon, 70 zon, 300, 400. Iín bekkúnore Abi Huraira hoódde mottó Rosulor order mana forer, zaiyó forer, zai baade bekkún dhahái aní pegambor góror mazé cuddori fua berai, pegambor hoódde Abi Huraira bekkúnore hába cúru gor. Keén hoctó goijjíla? Etún mazé Hozorot Abi Huraira hoódde, ó mon, toré de buzái no farom. E dudor fiyala ibá more no háito diya foitto de, mui beci buka. Rosule foila cúruttu mui tarare háito fari, ibá base no de hoi no farom. E fiyala loi hozonore hábar de ze, 70 zon, 80 zon. Hozorot Abi Huraira hábar toiye, hábar, hábar dudor fiyala gura rogi ói. Pegambor Hozorot Abi Huraira bekkúnore hábai hoódde, Abi Huraira boic. Buwa gare baade hoódde fet boriya, há, há, há. Háti háti fet loi aró, fit loi aró bazi goijjé de, fetor sámbore uçí giyói. Pegambor muk gari añcir. Ahér Allah banai de Rosul. Abi Hurairar dilor mazé ki guzorot diyan, Rosulor dilor mazé elka or. Hozorot Abi Huraira hábai aró, Hozorot Abi Huraira dektar mazé hánattún farek óiye, Rosule loi aró dudor fiyala fura félaiye. Ó bái, ekka ekka duk gorí aró dormai aiccé né ki, né ki cúk rasta aiccé de? Hozorot Abu Huraira duniyattú Rosul zonor baade ekkán decór bóle president boinné, governor bóle Urdun mazé. Añárar inor mazé ekkán ekkán boro districtor Peni Mu, Peni Wongri cók diri de. Hozorot Abu Huraira mazé Peni Wongri cók boinné. Hétunor mazé thándi óiye bóle de eddin kotoror numan loi aró fakit loi aró ki fusár, cíyoni fusár. Hétunor mazé Hozorot Abi Huraira nizor nize hétab gorí hoódde, "Ó Abi Huraira, aziya tui Peni Wongri cók boni aró tor nakor cíyon fakit loi fusár, ek zomanar mazé tui waz gorí tákti de, maincé sóa bera bera goitté bóle tore candar fua dito." Ó bái, tarattún din iyanore onor dai foijjonto foóñsaibálla ekka ekka hoctó goijjé né beci goijjé, ó bái? Allah tarar hoctor zoriya, tarar mehénnotor zoriya, tarar kurbanir zoriya aziya din iyan añára foijjonto ai foóñsai gai, kintu añárattu boro giyé goi, añárattún ulamaye keramor mojlisot zaiyóre hotá fusár loile mosala cíka foitto, kintu aziya añára daháileyo no de. Onorare añí aré ki gona age hoilam, Allah Kuranor mazé formaiye, "Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun." No zano de córiyotor mosala, zano iyattú zai cíki lo goi. In hoódde Allah Kuranor mazé, "Fas'alu ahla zikr." E musolman zati ókkol, Islam kobul goijjó de óile, Allar zodi córiyotor cíkka tuáñttú nai de óile, zano iyattún fusár lo goi, in kuntum la ta'lamun, tuñí no zano de óile. Ulamaye keram onorálla zanoiya, zetará cilla háitte de manúic ókkol asé, ítara yó zanoiya. Alem hoóde kurta gat di dibare ki hoóde no de? Alem hoóde no. Alemor maána onoráre cíyai di zanoiya. Rosule Pak sallallahu alaihi wasallame hádisor mazé formadde, honó uggwá maincé 40 hádisore sóiyi gorí yad gorí aró ummotor faidalla ummotore foóñsai dóile, kal kiyamotor moidanot Rosule hoódde manúic íba alemor hátaror mazé hácor óibo. Har hátarot zo bái? 40 hádis maincóttu hono boro óibo né de? Hono bái? Ummotor faidar niyote ówa foribó, moloi bazaibar niyote no ówa foribó. Añí zanoiya kuwalaiya, habil kuwalaiya hé niyot no ówa foribó. Duniyar mazé Allar zate pake habil kuwalaiyare beci saza di. Hozorote Musa alaihissalatu wassalam nizor koumor mazé waz gorer. Hétunor mazé nizor ummot uggwá sual gorer, "Añí Musa, zomin iyanor mazé tuáñttu aró elomdar asé né?" Engoi. Hozorot Musa hoódde, "Añáttu aró elomdar nai," engoi. Hotá dhoóñr hoiyé né cóño hoiyé? Beci dhoóñr hoiyé. "Añáttu aró buzóinna nai," engoi de. Allah baade añáttu aró buzóinna nai. Ela añára duwa uggwá sura zanile, duwa uggwá Kuran ayat zanile, añára íba yó ki gorí? Zanoiya kuwalai. Hozorote Musa ettór nobire Allah ki goródde? "E Musa, zubanottú ki neelaiyós? Góttu neel. Tottú aró zanoiya zomin iyanor mazé añí banai di. Folana fattór tola ar uggwá bonda Hozorote Hódir alaihissalatu wassalam, ziba duniyar mazé aijjó hayate asé." Hozorot Hódir hayate asé óile onora biccác no goró falla. Hozorot Hódir alaihissalatu wassalam añí ekkán gótona foinní, añárar Gorhalir muháddis sáb Husen Ahmod Modoni rahmatullah alaihir cágirid, Maulana Abdus Subhan sáb. Tañí bóle de, ek din ratiya kitab tiyab sai neitte goromor thaim óit fare, gúme no dórer. Etún mazé serak terak niyaiba neitte thaimor mazé Husen Ahmod Modoni zibáye Hindustanore Hindur fúañti mili azad goijjé. Ó bái, kimoti hotá, lorasora no goríyum. Zibáye Hindustanore azad goijjé de Husen Ahmod Modoni. Adá rait óiye bóle añárar Gorhalir muháddis sáb Maulana Abdus Subhan sábottún gúm no aiyér. Adá raitta hoódde, "Ei, Husen Ahmod, ibá kiyólla hon gorí bóle?" Ibá hoódde, Hindustanor zominor mazé Husen Ahmod hoiyaré nam dóriya de ibáre kiyé nái. Ibáre Cékul Hind hoó, ibáre ki hoó, Hindustanor matá. Aijja ibáre Husen Ahmod hoinna honnó. Husen Ahmod Modoni falangottú lami giyé goi, manúic uggwá gobor dekíre falangot zai neitte goi. Neçi baade fojor, tahajjudor thaim óiye mottor manúic aste gori gori neçi giyé goi. Binna sóore huzure fusár lodde, "Ó huzur, one aijja ratiya onore zomin iyanor mazé doroza baijjé, Husen Ahmod hoinna honikka nái. Hindustanor zominor mazé onore Husen Ahmod hoinna honikka nái. Aijja ratiya onore Husen Ahmod hoile manúic ibá honnó, more ekka onottú nuwa goríbo. Ó bor fuailla, aijja ratiya more Husen Ahmod hoiye de yián tui fúinnos né ki?" Hóde fúinno. Honikka no hoiye, ibá honnó hoiye né, Hozorote Hozir alaihissalatu wassalam. Allar banda ókkol, hono zagar mazé hono ratiya duk fán né, hono zagar mazé hono bút dhúker né, hono zagat hono no dhúker né, hono zagat hono húnto jinis, ibá sai sai deké né ze dóri dóri táki. Rati añti añti óran ói giyé goi, mor falanor mazé añí ekka olfo gorí cómo aram gorí diya. Hozorot Hozir asé ki nái bái? Baad ki añárar Gorhalir muháddis sábor gótona hoiyar baad ki Pambazar pir sábor gótona hoi diya. Zibá añárar tobligor bani Arkanor. Hozorote Musa alaihissalatu wassalame Habil kuwaraille, zanoiya kuwaraille. Allah hoódde, "Ó Hozir, tui gottú bair ó, bóle omuk zagar mazé añár uggwá banda asé. Yián mazé uggwá fattór táibo, fattór tole ekkán zaga táibo, zaga yián mazé saddor zanoiya táibo." Hozorote Musa alaihissalatu wassalam gottú neri baicca mazé hádem uggwá Hozorote Yusha ibne Nun hoó de uggwá. Zibá Hozorote Musa duniyattún zogor baade nobi óibo, Yusha ibne Nunore fúañti loi Musa uggwá loi aró Musar mazé mas uggwá fori loi. Allah ki hoiye? Ó Musa, buni loi de mas ibá. Dóri ar dóri maribo de, faní cítta gorí de, ammá de zinda óibo. Zaga yiánor mazé añár banda Hozir táibo, zaga yiánot zai tui elomor cíkka dalo. Hozorote Musa alaihissalatu wassalam Yusha ibne Nun hádemore nizor Musa wá diba de. Hotá buzó no faijjó né? Zati zati zaga yiánot zai foóñiccé. Hozorote Musa hoódde, "Ó Yusha, tui ekka teton tak, mui ekka aram gorom." Atikka doriyattú faní bori aró mas ziyáto giyói. Mas ziyáto baade doriyar mazé fal maijje. Musattú doriyat ki goijje, fal maijje. Fal mari baade doriyar mazé zikká de ikká mas, zikká de ikká suruk boni giyói. Hozorote Musa gúmottú tambai. Yiántu zettót mazé añára cúru goijje, hoddúr zaibar de, "لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا." Ó Yusha, Allah Kuran mazé ki cúndor gorí boyan gorer. Habil kore to Allah ki hoór. Ó Yusha, sofar ibár mazé mottú beci toklif foóñse, beci duk foóñse, kiyá? Zattú zeddúr za fore yáttu beci añáre dóri toklif beci ói zagói. Etún ammá Yusha ye hoódde, "Ai nobi Musa, fona omuk zagat biyam mazé ono dayar goittó boccílam, one gúm gila. Ere Musattú mas dayar doriyar mazé surung barai diye, buinna mas." Óde yián eri añárar thíkana abar uldha aiccí. Aái baade ma fattór uore dhakai hoódde, "Assalamu alaikum." Tuáñr uore ki ók, salam ók. Hozorot Hizir saddor dóbaiya. Biyai alaikum salam, tor zominor mazé salam muntú aicca. Ibá noiya salam loiya aunna. Hoódde ana Musa angoi. Hoódde añí Musa, Musa boni Israil. In Buhári Córifor rewayat sáf goijjá. Imam Buhári rahmatullah alaihi hoiyé mottor nize hádis ibá. Hoódde Musa boni Israil no, Musa boni Israil, kiyólla aiccó de? Hozorot Hozir manúic gét, Musa yó gét. Ó baade dui gét del óile duniyar mazé bóle, añárar Monnar muháddis sáb Buhári sobokot hoitó, duniyar mazé tinnúa gét ar beci mochúr bóle de gét. Gaitta gét, ehón gaitta fura giyé goi. Sair Allah maramari dibi de. Gaiththá geñth, ispiyar geñth, ispiyar kiyamoti zaiyó na. Ar uggwá bóle kaseb geñth, kitab lekóiya lekér, íbaye zubane hoói der, ar zone lekér. Mondabar muhaddes sáb bóle Diyobonot tore, Saramfuror mazé fonná foredde re, gura mikká accíl, maincé jinnator fua óito, sába saito bóle, hénke fonná gom gorí ar. Arkanor mazé elómor motka loi gilé, onoráttu na, ano fori bóilde, sodol min no niziba. Aijja dui aram boiccé de, honikka saito to zan na. Neme mulla gottí binna kukur mulla, hali sabun na Kuran mas foóñiccé goi. Mondabar muhaddes sáb dui aram boiccé de, hone foóñsa. E koum ene decor mazé dito asé. Nizor netar kual sala lati marin na koum. Indiyar mazé aijja sanbur taikka asé, óde Sodol Amin Arkani buli hoi. Bosóror matár mazé ekbar ekbar midha gossi bóle Sodol Amin Arkanir nam. Hé tor alem, gasfara alem. Kintu zomin niroc óile gulaiyó córo ói zagói. Óbe sebot dana Arkanor zomin ere lagai no fare niki? Ere lagaile hono seb dóre né? Ó ze zagar mazé seb dóre de zaga asé, ere laga foribó. Híbar zaga ere no. Hoijja duar mazé cúna beci toigila óbe, hoijja cúna amar kodor buziba na. Fat luwa loi zai, spray loi zai na. Híyan hé loi dak gori. Ere hoijja duar mazé cúna beci toigila óbe. Toi kulasa hotá Hozorot Hozir alaihissalatu wassalam hoódde, tui kiyólla aiccó de ere? Hoódde añí onor hañsé elóm cíkito aiccí de. No faribi tui sobor gorí. Elóm fottí beci ki gora foribó? Sobor gora foribó. Elóm fottí ki táa foribó de? Sobor táa foribó. Diyobonor modorasar fakkuar faní hái aró 10-12 bosór fonná foijjé de, yián alem uddá asé bóle. Aijja añára feth fara hái aró gúm zai aró fonná forí de añára. Hoódde tui mor fuañti sobor gorí no faribi, tottú soboror madda no táibo. Hoódde no fari, إنك لن تستطيع معي صبرا. Ó Musa, tui mor fuañti elómor rastar mazé sobor gorí no faribi. Musa hoódde mui fari. Ahér ói zar. Duní zon añári zati zati ekkán bodda sai gorai foóñiccé goi. E doriya faraibálla hono kissú no dahá no zar, atikka no kenai foóñiccé goi. Hozir alaihissalatu wassalam doriyar hañsé hañsé táki de tolla. No laiye Hozorote Hozir alaihissalatu wassalamre sini faijjé. Hozorote Hozirore loi, Hozorote Musare loi, Yusha ibne Nunore loi, no zattar mazé baca diye, maccánor aggúa aiyí aró, noór matittún uçí aró, doriyattór mas uggúa dóijje, etún mazé Hozorote Hozir hoódde, "Ó Musa, e maccánor tuçar mazé zettáran faní asé, e doriyattún zettáran faní baijje, tuáñr uggúa mor elóm, Allar elómor nozdik héttu bec kom. Allar elóm doriyar fanír mesal, tuáñr uggúa mor elóm hoddúr, ó faikór tuçar mazé faní baijje de héttu mesal." Ó kula hañsat zai foóñsi no toré. E Kuranor gótona Allah Kuranot boyan goijjé de. Hozorote Hozir alaihissalatu wassalam átor mazé laçí asé. Laçí wa loi aró noogán hana gorí di. Ó bái, ki hana gorí diyé de? Noo hana gorí di. Hozorot Musare no matito mana goijjíl de. Rai no fare. Ó, tuñí ettór ham kella goijjó? E noo loi añárattú uggúa thiañ no lo. Bedun kimot añáre gáñth forgarai diyé, tuñí noo hana kiyá gorí diyó? ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. Hé, mane Kuran córif ayat. Mui toré no hoóm na, e beci, tui mor fúañti sobor gorí no faribi buli. Hozorot Musaye hoódde, ar no hoói, ar no mati. Hoddúr zaga de fuain, hoddúr rastar mazé kela de, gura gura fuain ókkol. Hozorote Hozire fua uggúa tani loi gari ba musuri diye fua mari diye. Hozorote Musa guccá ola manúic. Ekku guccá no diye, kepti uggúa mari félaiye de. Tui eto Rohingya to dargúa mari loi no buli di diri de. Ekku guccá mari félaiye de. Ar ekdin Ferunna ye ador goródde, ekka ekka salak mikká, ekzon no óriya gura fuain. Ferunna re dang gorí maijjé sabot. Ferunna fua, sidua farot fua. Ferunna hoódde fua ubo, iba ubo itbar mor hókumot háribo diba. Bibi Asiya hoódde, en keno gura fua no sine, gura fuain de baf mare botti no mare. En guccá no nize. E fua iba ye guna ki goijjé, tuáñr fua iba mara kiyá goijjé? Etún mazé Hozorote Hozir alaihissalatu wassalam hoódde, قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. Ó Musa, mui toré no hoiyum né, tui mor fúañti sobor gorí no faribi. Etún mazé Hozorote Musaye hoódde, ebar fúañti loi zaiba de re, arekkán sual gorí ni, tui more tuáñr fúañti ar fúañti no banaiyó, elóm no cíkaiyó. Etún mazé bái o muhtaram buzurg, hoddúr zaiba de, Dui zonottún feçor mazé buk lagiyói, buk ai baade hána maigge, hána maigge mottor faijja yíane hána mari no de. Ela hána no de, Aicca zargói de, saádde bodda debal ekkán háito fori zargói. Hózorote Hozire át diyaré debal uzu gorí di. Hózorot Musaye hoódde, "E faijja añáre bál no de, saáttu thiañ loi faittam, añáre debal uzu gorí di, tuñí mara ke uzu gorí diyo." Hotá buzón nai niki murubbi sáb? Teng gorí hollar bagar dawai an gorí ami ke hoile áttu de gonnala. Tuáñra gottí ni hoi, ekka hátta hátta ekka manúc, muntu dibe ekka dutla diriya. Ela Hózorot Musa alaihissalatu wassalamore Hozire hoór, "قال سأنبئك بتأويل ما لم تستطع، هذا فراق بيني وبينك." E Musa, tui loi more ar ehón alok ói zaiyum bóya. Keén alok óiyum? "سأنبئك بتأويل ما لم تستطع معي صبرا." Tui mor fúañti sobor kiyá gorí no faros de? Tui mamala yián keén keén de, toré bekkún mui hóbor dim. Óde keén, hoó tóile, elóm era cíyai de. Ó Musa, ete Icár mazé uggwá zalem bacá asé. Ite nou bekkún hári loi félaibo, fabir bekkún nou bekkún hári loi félaibo. Ite beci gorib manúc, itattún nou gán bade kessú nai. Doriyar mazé mas sai aró zibon goré de Allar banda. Itar nou gán zodi mui hána gorí lon de óile, itar nou hána buli hoi, zalem bacá itattún nou gán hári loibo. Toi وأما الغلام, toi fua kiyá kotol goijjó? E fua ibar bafma dui zon musolman. E fuaye nizor bafma dui zonore dóre baade kubirir tolat tanibo. Hoitta de? Nizor fuaintore cikka ta talim cika etolla zoruri diya. Nizor bafmare kubirir tolat tanibo, Islamottún fira firaibo. Hétolla mui boi bare geri musuri de ekkore moot gori felaiyum de. Allar zate pake fua ibattu aró tara bafma dui zonore yattor gom fua dibo. Óde وأما الجدار, debal kiyá? وكان لغلامين يتيمين, duwá yetim fuar hoóde ekkán debal. Yetim fua dui zonor baf mori baiccá, bafe cúnar, ziba tara accíl íba debalor tole garai accíl. Zodi debal zodi háite fori zaibo de óile cúnar tara uri zaibo goi. E nabalikka fuain ókkol loi itara zobordosti gorí cúnar gún hári loibo. Etolla bái o muhtaram buzurg dosto, Allar zate pake itarare balek gore ban, debal mui uzu gorí diyum de. Habil kuwala ire Musa dóra háiye né de? No mato. Dóra na. Etolla Allah Kuranor mazé hoóde Habil no kuwalais. Toré tui bor moloi no kuwalais. Toré tui bor pir sáb, bor mastor sáb, bor muhaddes sáb, bor injiniyar no kuwalais. Tottú aró dami asé zominot. Etolla Allah formadde, "فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون." Tottú elóm no táile, zanoyattú ki gorgói? Fusár logói. Óbe elóm fair zagattú luwa foribó, nizor fuañijjattú luwa foribó, kitabottú luwa foribó, cágirdottú luwa foribó, nizor ustadottú luwa foribó. Hoi zagattú elóm luwa foribó de? Ottún foijjonto manúic bole kamel no óibo, fakka no óibo, ze tuñí fair zagattú elóm no lo, mastor ók, moloi ók. Fuañijjattú no buzér, fuañijjattú fusár luwa foribó. Nizor cágirdottú luwa foribó, ustadottú luwa foribó, kitabottú luwa foribó. Imam Buhári rahmatullah alai, Imam Tirmizire hoódde, "استفدت منك ما لم تستفد مني." Mui tottú odún elóm hásil goijjóm, ziín tui mottú ki no goros. Hásil, ustade cágirdore. Tóile ó bái, elóm hoóde yián fottí ekzonottún ki gorá foribó? Fakka gorí cíka foribó. Eçé añárar decór mazé manúic biyaddobor címa nai. Biyaddobor címa nai, no buzó né ki ze? Zaré zeddúr izzot gorá foré, héddúr izzot no goré. Añáre zati moloi aiyér bálla, farar murubbi aiyér bálla, ibá añárar eskulor mastor bálla, ibá añárar ustador tobkar bálla. Mobail ekka bon gorí na, gan no bon gorí, yián nai. Asé né? Kiyá nai, kiyá nai de yián, farar murubbi ókkolor kosúri de. Añí hók hotá hoótte gúm goré se murubbi ókkol, moloi ókkol añáre dei no faro. Keén kosúri de? Ze honó farar mazé imam raké de 150 dán di. Hodún di de? 150 dán di. Ela íbattún fet solaibar fike ói zagói. Moktobot de aró fuain ókkolore sóiyi cíkka no de. Etolla lamattún ziín fuain boni agottú añárar eçe fua salakoti noóile gor fara diyé, noóile maincór górot ailla bañai diyé. Fua íbar elóm hásil gorí farer né de? No mate ó? Farer né de? Hétolla moktobottún fuare foundation ki gorá foittó? Fit gorá foittó. Moloire 150 dán di. Moloi ín fit gorí faribó né de? Kiyá moloi niki bouwor hoor kinibó? niki fuar dabai hóssa dibo, niki nizor fet solaibo. Hétolla moloi óile dák gorí no fara, no fara hétolla añárar decór mazé biyaddob beci ói giyói, biyaddob beci óile ki belom ói. Madrasa ódin matá ze. Foundation óile motlob, foundation zodi mozbut no dile, ek telar foundation, dui telar foundation, forok forok nai de ziya, mozbut no dile, óra ham no óibo. Allar zate pake Kuranor mazé hoódde, tuñí zodi moktobot cíkka loi no faro, abe ehón ki goríba? فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Ede hor góror mazé, itaror mazé waz hoóni goinne niki? Ek itaror ta? Ede beçi aingge waz fúinto. Morot tuak gore bucu, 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 beça beçi ókkol na abbe. Hozorot Umar bin Hattabe bazaror mazé maiya ókkol morot tuak gore ki cúndor beça beçi bole. Bekle baite cúru. Morot tuak hoódde, more kella marodde tui, Amirul 47 decór raza accíl Hozorot Umar. Hoódde more mari fariba ni? Hoódde añí tore códdo mariyum. Tui rasta ma tor beçi buli rasta hotá hoi faribi ni? Hotá no buzón né ki de? Cúruttu hoilam, ekká no matibálla. Ódode gunu, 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 ki hodún hoó? Moge fali fore na. Hé, ekkán hotá no fura hotá ni. Moloi hoódde ibá fottí añára hano hotá kuwa foribo, subo hát bera fura foribo, moloi hoódde ibá en kuwa foribo. Abar matile hotá beci rong nelibo. Allah no zanile, zanayattún fusár loito óiye. Kitabor mazé ekkán gótona lekí, añáttu zana táibo, ek giróstor mazé baf mori giyé bóle duwá bái asé. Bái hoó? Duwá. Uggwá bedom, ar uggwá salak. Ó bái, deci yiánor mazé añára mas háiya koum to. Ó bái, kura mase ki há? Jabani mas hái, guilla mas hái, dhoóñr óde bára mas hái. Dhoóñr gún tuañ goré di añára cóñço mari. Yar agor tabbe ókkole toinor gór háf biddi mainne de, gorib mari no ni. Itará obori lagai diye, 35 lak di suraiye, 10 lak gorí diye, 20 lak te gór mainne. Óde toinor gór háf biddi, óde foror mot nizor rizik. Foror mot nizor rizik no bana niki? Suke no dehór, bainna toinor gór háf biddi. In bóle koumor neta, tará neta no mani. Itará neta ói faribo deri. Tará to ókkol neta boni fare ni? Kiyá? Añára bóle mas háiya koum, Arobi koume gusto há. Masor bútore ekkán sifat asé de, mase dhoóñre cóñçore mari há. Añára zetará elómdar así, hítarattún no zane de hítare rastar uore tuli diya foribo. Hítare rasta dahái diya foribo, hítare añdá mone gorí aró rastar uore dóri dóri foóñsai diya foribo. Bái o muhtaram, buzurg dustó, baf zettót mane mori giyói, duwá bái asé. Dhoóñr bái óilde salak, cóñço bái óilde bedom. Salak keye bedom maro dóra utui aiya. Farar murubbi arebbi dahái no foribo, moloi no laibo, kiyó no laibo. Ora ar bútore insaf nai na, tui uggwá cóñço bái. Abul Kabir kalla abe, dhoóñr bái ódde ibá bafor dóilla, bafottún fuaindólla beci rahám. Keén lebel de saiyó ziya, añáttun tolla beci rahám no ni. Duniyar mazé tottú baade añáttun honnúa asé bóli hoó, bedem mare biyai aró. Estom uggwá aní, bafor dinna miras borat gorér. Ki gorér de bái? Bafor dinna miras estom uggwá aní lekér. Uggwá gai goru asé, hóde gai goru borat, cíñottún óta gura gator tolottú ebbiyót zagar. Bedemma ajib kúci óiye de, estamot leikké. Toi arekkúa ki asé, naijjol gas asé. Guijjattú óta aga foijjonto tor ottú bára addara zagar. Ita aró kúci óiye gura di duwa. Arekkúa kombol asé, hóde fojoror azan de diya lota, esar azan deban tor. Raitor bela baitte nainga murin dewa soro ekka loi. Estam leki aró nalogi ói. Ela miras borat goijjó ki ói dud hone háibo? No mate wa? Dud hone háibo de? Dhoóñr bái naijjol gasottú naijjol suwari hone háibo? Cítor thaimor maze keta hone zabaibo? Dhoóñr bái. Bedaimmare ar din zeçáiye rot faiyé, uçá bedam ó. Taba foijjé bóle, hoto miras tiras keén goijjó, hoto goijjé ba azi. Añáttu bosor tará beci elomdar no ni. Accá, tóile keén goijjé? Hote gai goru cíñottú lota, hote tolettún ebbi ói zaga baade gura bekkún lamor. Hote dud hone há, hone hote zeçái. Hote dud bodda háibo de tor no de, hote no de, maile keén go, hote estom mane leká asé. Tolettú ebbi ói zaga añáre, añáre añáttu ziyán bái yián loi diye. Accá, thík asé. Toi Óde suwari gas gujjattu lage naijjor gas aga foijjonto óde añár ottún tura gori zaga boddar. Suwari bari, naijjor bari, hone há, hóde bodda há, maile ki hó, estam da há. De keta kiya? Ó bazi cíte mori zargói. Ekkán matilla mikká fana bángi asé, yián de bori táki di. Rait bór tez awa. Hóde ói niki, maile keén hó, estam da há. Tóile ailla binna. Tobor da gai gorur hañde bele tomare balti loi dud duite boibo. Etún mazé tui zai cíyottún laris. Tobor da enka gorer hoile estom kuli táikto hois, añár gorat dóri añí laris di buli hois. Toi suwari gas kiya? Jara? Ito hote yián ana gom hotá. Ode suwari gas, tobor da tomare suwari baittu utto, naijjor baittu uribo. Dokkán mane tottún hare bang bang gori, kum maris, sais, hari debo sais. Henka goror bozar loi amar tore estom kuli táikto hois. Hoto niki? Te bade keta kiya? Mogor ibar hayan dara gotto ne bil goribar age. Ó tuáñra bari bútore suha kua, tun keta ba burai lois. Burai loi bade kakula gattora suha dis. Te hoile mottor hobi de, estom kuli sagoi, añí bidec jottam mazé bil no gole. Zara yó bái, lain cúndor dahái diye, nefel dahái diye. Etún mazé bái, ó muhtaram buzurg dosto, ó bedaimma óre binna dóre ai. Báiye dud doite boicce thaimot, gai gorur cíñottún larer. Ui tor dóra enkela gori dud fori zagói doni. Tor foille tor baradottú no forer de, añár baradottú hunai lari di, estom meli zagói. Gai goru laine ine zara baf bái. Laine ine. Toi, ode bera keén óibo de hale? Keén óibo tui zanos? Ode tolla ek borat, molla ek borat, héen hoó na. Eçar lok fai, zanoya lok fai, dudor borat faiye, faiye ne de? Faiye. Dettar mazé suwari, gasor mazé suwari báitte uiththé. Bedaimma torottú bái kum mare ban ban gorer. Etún mazé uite dai no buijjón né, tui torottú haçi kiyá delot? Tui foille tor agottún fori zikká lagi zagói, añár gujjattú kum mari di, estom meli zagói. Tolla ek piyol, molla ek piyol, en hoó na, etún gaga kiyá aiyos? Hadin na dettar mazé bil goribar thaim óiye, Uttor Ali boiyare mare, bedaimma keta ba burale gagula gattora suwar diye. E, Rohima, tui keta ba loi zai? Sar de gagula gattora tiyara zai zai de keta to fani dóre. E, bedaimma, henka goijjos? Añí keta burai dettar mazé, hode bil no gole, estom meli zagói. Hode hailla to tui tai sakot. Bái o muhtaram buzurg dosto, ettar mazé zara hot faiye, gai goru yó thík ói giyé goi. Suwari gas ó thík ói giyé goi, keta yó thík ói giyé goi. Ó musolmanor maiyafuwa morotfuwa, ulamaye keramottún zodi mosola fusár no dóre, ulamaye kerame hoddin diyanot sáte fúnot dóile, héntu zodi doccán mosola zikir goijjó dóile, in mutabek amol goille jonnotor mazé dudor nahar tui yó hái no faribi né? Nahar, jonnotor mazé córab hái fariba, nahar hái fariba, naharottú dud hái fariba, modu hái fariba, jonnotor mazé zattú ziyán mone yían hái fariba, kintu ulamaye keramottún fusár óile zibon gora no foribo né? Foribo né de? Ela ulamaye keramor mojlisottún añára dai sai. سيأتي زمان على الناس. Pegambore formadde, maincór uore en ekkán zomana aibo, يفرون من العلماء والفقهاء. Ulamaye keram, fukahaye keram, buzurg ókkolor mojlisottún dure dure táibo. فيبتليهم الله بثلاث بليات. Allah bole endilla maincóre tinnán bodda bodda mosibot dibo. Mosibot hoán dibo de? Tinnán. Are molor mojlisottú dóinnare. Ulamaye keramor mojlisottú dóinnare. Allar zate pake tinnán bodda bodda azab dibo, mosibot tuli dibo. أولها منها يرفع طعم البركة. Zeén gorí hamai de hamai. Allar zate pake manúic inor rizikottún borkot tuli felaibo. Tuli felaiyé de. Ontu 3 lak aino tore, entu 3 lak gozzói. وثانيها يسلط الله سلطانا ظالما. Pegambore formadde, Allah bole manúic inor matár mazé zalem badcá musollot gorí dibo, diye né de? Ei moulovi ine wala sobok. Ó bazi ol, zominor mazé moulovi dañc no boinno. Kiyór dañc? Moulovi. Moulovi hoóde bafdadar murobbi. E moulovi no óito, tóure kiyamot de ar tóuror fuañti matá erai óre gonda baijja no óito. Hotá buzí faron né de? E moloir dañc hodún asé. Ikká uggwá asé bóle de, horót óile hé matát moloir dañc, dañc óile buzó mane dañce keén goré de? Kuitte, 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 gorur gúa adá há de. Elaiyó moloir dañc hoó de, ei kuitte, kuitte moloir aittuwa de. Íte ki goijjé ar nosá? Añár fuaye niki burá beri aindóre, niki hoicca beri aindóre, ín nosá, moloire ki goijjé ar nosá? Edinna boinna mainne bisar der dañc ibálla. Héndilla dañc no boinna bazi ókkol. Allar zate pake héndilla dañc ókkololla moloir mojlisottún dure toinnalla, moloi dei no farinnalla. Hát no dórottú óre alem no tulibo, hono dórottú? Allar zate pake hát no dórottú alem no tulibo. En no tulibo de asé, moloi maijjé de añára fara uggwá hándan asé de. Zati zati añár bafe beci hoito de. Tar moloi uggwá uçer fonná to héen gom. Añár bafe ki hoito? Suam fori lami zaibo, hé dur hoito. Allahu Akbar hoito, suam fori moloi no. Ki moloire cikka dhabbani maijjé. Gori sur goijjé buli hoi. Etolla hoidde obazi ókkol, arolle bade firolle moskari. Ahéri zaman Allar zate pake formadde, Rosule formadde, ahéri zamanar maze moloir mojlisottú manúic ókkol táibo bóle. Allah héndilla maincóre tinnán bodda bodda musibot dibo. Ek lombor maze manúic inore Allar zate pake matár uore rizikor tungi tuli dibo. Kúb hamaibo, óra ottú fua uggwáye zena gorí ar 10 lak guná di félaibo. Óra ottú fuare hamakkán zai dibo, fuaye ek fuare mari di félaibo. وثانيها يسلط الله سلطانا ظالما. Hotá buzón táile তোমরা তো। Dusra lombor, Allar zate pake zalem badcá musallat gorí dibo. وثالثها يخرجون من الدنيا بغير إيمان. Ó moloi de manúic ókkol, pegambor Allar nobiye formadde, manúic ín bóle duniyattú zaibar somot iman no hárai moribo. Ki hárai moribo? Zuban kúli no faribo, hoódde ze iman ani, iman kolma foribo. Mái, onorár Doura bilottún ki bare giyé de? Sombar ne ze? Sombar aijja tui añí Nemer Gerot zai foóñssi de, 12 bazibar 15 minit asé, añí durot zai gori zai saikel tiya garai. Añáre Rohingya ceke osí bilai. Kafer ókkole no. Honnúa fusár loi, añí hoiddé añí Rohingya bái. Héntu manúic zibá tar bodde Nemer Gerot zai moribo, íta añáre hoódde aijjó hotá ín zubanottú félai no faro nan goi. Hé tuáñr mazé añí tiyai giyói, fisór ítare hoiddé nalo, ítar uggwá diyé aijja. Abbar saiddi, ótagottún gair koum ókkol redu bái bái maser de fúnir, karfir thaim, cóu giyé goi. Añí de ama oulari falla bóle saikel saijjí. Binnasor añí 9tar agottún bazarot zai, añára dóro te gorai gorai sar. Ín Allar mazé kúle notija alemor uore ki gorór zoriya? En en goribo de Allah. Lazottún pegambor formadde, يخرجون من الدنيا بغير إيمان. E morot dañc ókkolore Allar zate pake zominottún iman loi moitto no dibo bóle. Aijja molor ektu dóura. Aijja nizor beçir fúañti denda gottó, unara banda gottó, na manúic uggwá molor ektu. Allah buzíballa toufik dan gorouk. Molore añárar Allah bóle kiyamotor maçot jahannami ókkolor hatar zettar mazé kayem goribo, jahannami ókkolor muúntu dindar manúic uggwá zaibo. Ettunor mazé hoibo, "Ó folana molo sáb, onore mui duanor mazé boá garai uggwá saá fairóm de, onottún forai giyói niki? Aijja mui jahannamor hataror mazé tiyai roiyum, molla ekka duwari goró na." Ar ekzon hoibo, "Ó molo sáb, ze one sada goittó aiccí de ottór mazé, one madrasar mazé fonná fara fara na, onore ekkán adari dilum, one gora dillo niki?" En hoi hoi e sani ókkol molore dahái dibo. Ettunor mazé molo sáb muúm mikká no faribo. Allar dorbarot de manúic ín gunágar ókkol Allah suwari gori jonnotot gora bilaibo. Kitabot leikké de Allah bóle jonnotot dibálla bana tuáte no faibo de. Lastot Allah fusár loibo, molore uggwá soler hola dili na, sóiyi alemore. Zeén de molore sóiyi alemore diba, nizor elóm mutabek ki gore, maincóre foóñsa, maincóre cíkka de, nize híyan mutabek di no faille nize mutabek amol gore, fañs wokto namaz foille. Tui molore uggwá soler hola jonnot hobo sar loibo bóle. Ó Allah, mui moloi ebbe dei no faittum, dake uggwá moloi accíl de, mazot fúni no faittum. Lastot Allah toba ana toibo, honodin molor fúañti ek dostorhána mahána hári nai. Allar kosom gori hoór de. Ettunor mazé Allah háilum, Allah hoibo de, híyanor borokote mui tará jonnotor faisala goijjí. Onora to kúci no lage niki de? Zibonor mazé onora toba goró goi, moloi dañc no boniba. Ere tabletor ham hodún moloiye gore na, añárar ekkiya asé, añárar ekkiya asé. Decciya moloi ókkole tabletor ham gore angor. En no hoiyo, fona nai, e tabletor ki gore? Dabil bar ham gore, moloiye gore no hoiyo. Moloi mani Allah wala, Allah wala ye Allar naformani gorí no fare. Allah buzibálla toufik dan gorouk. Moloi ókkolottún onora coriyotor elóm cíki cíki aró zibon goríbálla toufik dan gorouk. Biyate hoi amin. Añí waz cúru gorí dite óile, in mukaddima tor fore manúic mojlis zaibálla kessú hotá hoi dizo. Añí onorar muúntu aijja mattro diyan mosola boyan goijjóm de. Ekkán hukukul walidain, maa bafore keén gora foribó de fuaindottún. E hotá ini waz ólor maze boyan no. Dusra lombor maze beçare beçittú keén gora foribó. Howan mosola de? Fúnibálla toiyar asó né onora? Howan mosola de? Duiyan mosola. Allah Kuranor maze hoór, "وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا." Ó Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuáñr Robe faisala gorí félaiye de, tuáñr Robor bade honikore izzotor kual meçir maze félai no fariba. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Beggúnottún Allar zate pakore fuza gora foribó, Allare mana foribó. Háboye Allare mana foribó, faloye Allare mana foribó, izzot doye Allare mana foribó, beizzot gore Allare mana foribó. Allar nizore manibálla hoi bade Kuranor ayat diyan hom dór no lage añáttu. Ín añáráttu dán dán bari asé. Hotá diyan onora diyan sáte fúniba hotá yián, añárar sinema abar wafes no óiye de hotá yián. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Allah Kuranor maze formai der, "Ai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuáñr Robe faisala goijjé de, tuáñr Robor bade honikore tuáñra fuzi no fariba." Dui lombor faisala gunár, "وبالوالدين إحسانا." Nizor maa bafor sáte beci bála bortau gora foribó. Hár sáte? Nizor maa bafor sáte beci bála bortau gora foribó. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما. Burafar zamanat tuáñr maa bafottún hédmotor dorkar óiye de thaimot tuáñr hañsé zodi, tuáñr zodi baf foóñice yáto maa foóñice óile, فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما. Tarare tuáñttún uf aiyé de hotá no hoiba, yáto tui uf no hoiba. ولا تنهرهما, tarare tui no zerraiba. وقل لهما قولا كريما. Tarare mozar mozar hotá hoiba. واخفض لهما جناح الذل, tarar muúntu dúmare mikká goríba. Iín hoçé hoó de Allah, hoçé hoó de bái? Saiyó, iín fani kitabot foribó tariba. Babelot hoó de no. Allah Kuran maze hoó de, "واخفض لهما جناح الذل." Tuáñr izzotor dúmare maa bafor muúntu hé mikká goríba. وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Aró dua ce Allar zate pake, "Ó Hóda, tui mor maa baf duinore rahám gor. Zendilla tará more cóçare duk gorí faillí, en gorí tui Hóda mor maa bafore rahám gor." Iín hono hoité Allaye Kuranor maze. Ar onore maa bafottún fuaindor uore ki hók? Fuaindottún maa bafor uore ki hók? Fua boi dóre maa bafottún fua híbare cúndor saikkan nam raká foribó. Fua íba elóm foribar thaim óiye dóre moktobot ba, moktobottún elóm hásil goijjé óile ze zagar maze elóm olla diya fore, zaga yíanot diya foribó. Elana dinne de, fuar elóm olla maa bafottún cesta gora foribó. Tarfore amar maa fua zettór maze baleg ói zaibói, biyar thaim óibo maa bafottún uggúa dindar maiyafua loi fuare goru bese ba no besi. Ki bese ba de? Goru, bolod goru no fara bese ne? Ói de na, onor kore bese bolod goru. Bazaror maze goru e bosór holar thíkke bese óiye de. Kurbainna goru sóhal lagiyé né? Añárar decór abiyata bolod ókkol asé de, bout kessú guccá uçíbo, zelor tattú uçíbo diri. Operecon daktor ubare goribo, daktor feçamma dolo óiye. Feçamma dolo óile daktore fekcuri daktore hono horak hoi faribo né de. Ze fuare maa bafe besi bilare 35 lak di, 40 lak di, hé fuare bani kotá insaf hoiba né bolod hoiba? No mate wa? Dulla de? Dulla. Ítare ki hoó foribo? Bolod kiya? Bazarot tuli na bolod bese de kurban goribálla, al hoibálla. Tuáñr fuare, uitaró futunire kiyólla beccó re? Keén hotá bade taid no goijjó, nizor bafor fuañijja huzur muúntu boicce, Kuran hádis boyan goitte no córma foribo. Allar kosom gorí hoóidde, añár bái, añár bodda mole fosol gottára asé, añár baf tará sób fore hoitó hotár endilla kúli hoitó de, Bazu ottór mazé hémmitta 8 gónta fore héti. Fua asé buli ói córiyot beyan no gorá foribó né ki de? Gorá foribó, baf táile beyan gorá foribó. Taré mere fuar e gúm ozon, taré tiañle mohór don, taré tiañle mela goron. Iín faiyó horé hon córiyote hoiyé de? Tuáñr zere fua ba, ho thík ól? Hóde tin thík ól, añár fuaré ki diba, añár hala bolotoré ki diba, yáto lal bolotoré ki diba? Iín córiyot né ki de? Azadi tuwódde, Rohingya tuwódde, Musolmanoré borot banai banai. Allah buzíballa toufik dan gorouk. Allar nobiye hoódde zettór mazé fua biyar kabil óibo, uggwá dindar maiyafuaré biya dito hoiyé de. Maiyafuaindóre sairgán ciz sai biya gorá za hoiyé de. Maiyafua ibár akhlak keén sáda. Maiyafua ibár gorór mazé tiañ foicá hásti keén asé sáda. Hín saito hoiyé de no. Sáda, maincé eén gorí biya goré hoiyé de. Maincé eén gorí biya goré hoi Rosule hoiyé de. Eén gorí biya goré hoiyé de no. Saiyó. Hotá buzí no fare. Edin acting goijjé añára raitor 11ta waz céc goijjí, 1ta waz furai. Hotá hoiyé de manúic niki zurat fúinne de hotá ni, hotá buzí no fare. এখান থেকে পেশাব করবে না, যদি করবে 50 টিকা জরিমানা। Onorare hoilam mane, yó marketor tolottú leká asé de, yar mazé pecáb no goríba, zodi goríle ho tiañ diya foribó? 50 tiañ. Bormar entún añárar Rohingya gua kúb buzóiya dui ek kelas Bangla foijjé diri. Hotá buzí faron né de? Ite zai ki goijjé, এখান থেকে পেশাব করবে, যদি ন করবে, ho taka zoribana? 50 taka. Ite, híyore leikké de pecáb goríle 50 taka zoribana. Ite keén buijjé? No goríle 50 taka. Goijjé gorí thiañ 50 taka gunari diye, firai guai. Ó bazi, tuñí ham goródde ín, añí waz bon gorí, tuñí no abe bazi goijjón de. Hailla habo bilo doin farattún. Waz boi bazi uçí de aiccón de mui. Héndilla gorí waz goille Kuran hádisor beci behétor ami. Hotá ki hoiyé de, এখান থেকে পেশাব করবে না, যদি করবে, 50 টাকা জরিমানা। Ultha ki buijjé? এখান থেকে পেশাব করবে, যদি ন করবে, 50 টাকা জরিমানা। Saiyó héen buziba. Hotá kúb buza foribó, diyan di buza foribó. Huzure añáre bolod dhaikké héen no hoibá, binna uçí aró. Raite raite Yusuf Zolahar kissá hoiyé, binna uçí, hóde Zulahá maiyafuare morot bosór waz fúno óil né ze. Binna uçí aró añára doura billa, abiyata fuaingunore, hóde Beramburor mor mosót bolod dhaikké héen hoilé, tuáñrattú añár fore guccá no uçíbo? Onorare añí mesal di buzai di, tiañ di aró fua bese di ite manúic no tái ite bolod ói zagói. Ite ki ói zagói? Bolod ói zagói. Allar nobiye hoódde sairgán ciz sai biya gorá zade. Sairgán ciz sai biya goittó hoódde no. Maiyafua ibár borot kessú asé né sáda? Kiyá tuñí eén ekkán thaimot baziba, héttor mazé mozot fofán. Etolla sáda eén goijjé Allar nobi. Dusá lombor mazé maiyafua ibár guccí keén sáda? Niki hoóñijjar guccí, ki molor guccí, niki dhaktoror guccí, niki mastoror guccí sáda? Tin lombor mazé maiyafua ibá cúndor né hala sáda? Sáda ki no sáda? Sair lombor mazé maiyafua ibá dindar né keén sáda? فاظفر بذات الدين تربت يداك. Ó din sai biya goródde Allar bonda ókkol. Jonabe Muhammod Arobi sallallahu alaihi wasallame din sai biya goijjé de, nekkar maiyafua biya goijjé de, talla ettór ekkán dua goijjé, ze duagan duniyar hono faldar mazé dile falda boro zaiboi, ettór ekkán dua goijjé. Dindar maiyafua. تربت يداك, tor hát, há kalo dók, tui kamiyab óibi, hone hoiyé de? Pegambore Hóda sallallahu alaihi wasallame. Etolla bái o muhtaram buzurg dustó, babottún fuar boro hók asé de, fuattún babor boro hók asé, fuattún babor boro hók, cúndor ekkán nam tuwa, halaiya, dolaiya, lailla, óine, sarainna, hé, ende nam tuwa diya, in no tuwa de Abdullah, أحب الأسماء عند الله عبد الله وعبد الرحمن. Allar nozdik beci fosondida nam óilde Abdullah, Abdur Rahman, ela añára, sarainna, halaiyó, dolaiyó, halo, in córiyotor nam no. Allar nobi óilde cúndor ekkán nam tuwabi. Taalim hásil goribar thaim óile taalimot dóra dibi, dini taalim ó luwa foribo, decor cíkka táile luwa foribo, dini ó luwa foribo. Gerot noóile fiça háiba. Te sá lombor mazé tuáñr fua zettór mazé biyar kabil óibo, Ettar mazé tuáñr fuare uggwá dindar maiyafua biya gorai diba. En gorí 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 de. En óile fuaye bafottú fadde ók. Baf maye fuaindóttu no fadde ók, ar de kiyó hoi fare né? Tui baf ma loi fuañti to baf zuda ó. Yián córiyote no hoór. Tuáñr baf mattún dabai ocúdolla tiyar dorkar óile tuáñttún diya foribó. Háiballa háiddor zorurot óile ettór mazé diya foribó. Tuáñr ma bafottún hédmotor dorkar óile tuáñttú ettór mazé hédmot gorá foribó. Tuáñr bibir zoriya tuáñr ma baf duk fadde óile, ettór mazé pegambor hoódde tuáñttún bibi ibá sári fela foribó. Janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam dorbarot Hozrot Umar ibne Khattabe bisar der goi, "Ya Rosulullah, añár fua Abdullah uggwá biya goijjé, Abdullattún bibi uwá kúb fosón lager, añáttún maiyafua ibá deite mon no hoór, hásar asá gom no lagé buzíri. Ya Rosulullah, Abdullare saitto hoilam, Abdullah añár hotá no fúne." Ettór mazé janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Abdullah bin Umar, ó Abdullah bin Umar, tor bafottún tor bibi fosón no lage, tor bibi zoriya tor bafe duk far bóle, meherbani gorí tui bibi uwá sári fela ói. Abdullah ye hoódde, "Ya Rosulullah, e maliyan bibi ibá añáttún fosón, añár bafottún fosón no lagileyó añáttún fosón lage." Kintu Umar bin Khattab maiyafua torfóttun duk fadde etolla Allar nobi janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame duniyar tamam zuwan ólore hoiyé, tuáñr bibir zubanor zoriya, feramor zoriya, tuáñr ma bafe duk fadde óile tuáñttún bibi ibá sári fela foribó. Iín córiyot. Iín fuar hók bafor uore, bafor hók fuar uore. Bái o muhtaram buzurg dustó, héen no goró de óile honó uggwá fuainde nizor baf mare ehtaram honó ekkán zagar mazé hái naijjé de óile, onorar mosola, siyon siyon mosola boyan gorá zar. Am jihador elan ói giyé de óile, Arkainna bekkúnottún jihador neela foribó, zettún sil dóribar kabil óiye. Héen hoódde óile tuáñttún, tuáñr bafottún, mattún elan luwa no foribó. Jihad zodi foroze kefaya de óile, tuáñr ma bafottún hédmotor dorkar mazé tuáñr lagé de óile, ettór mazé tui ma bafore sára jihadot zai no fariba. Hotá buzó né táinne de? Ek zomanat bóle de, Hukukul Walidain uggwá kitab mazé lekér de. Ek góror mazé uggwá biwá maiyafua asé, rari maiyafua uggwá fua asé. Fottí bosór bosór hójot zaibálla toiyar ó. Saiyó, nizor mattún biyaram de tolla hójot zai no fare. Amma e ejazot no de, ó fut tui hójot zabi goi. Atikka tui hójot zaibar somot mor mout óile, more gari dekiye nai, ó fut tui no zais. Hone hoódde de, mai. Ettór mazé bái o muhtaram buzurg dustó, manúic ibá bas re bas ki alem hoiyé de asé. Nizor mare no hoi aró Mokka Córifor hój goitté fadde ottór mazé. Hoddúr zaiba de manúic ókkole sur uggwá lora, sur uggwá mosjidot dóille ói. Sur uggwá mosjidot mane gattí gún eri aró kirkir bai dun di. Manúic ókkole ibá mosjidor bútore aiccé nomaz forar de niyotot. Sur ibáre bóle tari loije aró sur sazar mazé attem saf gorí hári félaiye. Arek rewayotot ibáre dahái ókkole dóri aró fotor mazé salman bekkún hári loi. Attem hári bade félai diye, ato hári dile, teng hári dile, maz lagan asé. Allar zate pake Mosjide Haramor muazzin hóbordar, Baitullar muazzin hóbordar, muazzin, folana omuk zagar mazé añár uggwá bonda nizor mar beci dilore ocanti gorí hójot aiyé. Ibáre mattún elan no lode tolla, ibáre attem hári félaiye. Tui ekka zai aró ibáre attún raha maiyér, ibá nizor mattún ejazot no loileyo, kintu ibá aiyér de Baitullah, etolla ibáre attún izzot goríbar ekkán hók asé, ibár dhake ekka zai aró ibáre ekka hóbor gorí loi. Ó juwan ól, ettór mazé bái o muhtaram buzurg dustó, muazzine dahái diyé de hóbor rasta mutabek zolo tai ózore sáth diba lac fora. Halot doriyaft goríbar ó to bái. Mor ma baba, mor mar hotá no dóri hójot aiccóm. Duniyar attem hára felaiyum. Ar mazé zodi mor mout ói giyé de óile, iman no hára felaiyum ba Allah, more ekka mor mar hédmotor mazé foóñsai do, foóñsai do. Muazzine lac yián loi bade bout hoctó gorí. E Musabe háji ibár mar boton zeçé asé, nizor mar dorozat félai diyé goi. Félai diyé de mazé ma bóle, duar mazé zar zar hañdé de. Ó Húda, mor fua ibá hoçé giyé hoi no farom. Mor fuaye mottú ejazot no ló, mor fuar halot keén hoi no farom. Ó Allah, mor fua Allah, mottú dil beci bekerar. Mor fuare ekka tui abar góror mazé aní de na. En hoiyóre aró hoilla fari. Etún mazé battún doroza baijjé. A lac ibá, a dorozare bout hocco gorí baijjé. Ma dúri aibá de diba honnúa hoila, honnúa mor ejazot no loi hoijjot giyé de fuar hono hóbor ainno né. Etún mazé maiye andar mazé de ekkán lac dekér, ekkán mazala dekér. Ó jowan, ma dúri jowan, tui ruthi maito aicco re balla. Tuáñre ruthi ziyán de mui dim, tui ekka dhaki aiyó na. Etún mazé dó, mottún tuáñr dhaki aibálla cókti nai, mui ekka mazala boni giyum goi. Zettót mazé awaz fúinne, mattún fuar awaz dóilla lagér. Ibá hon añár fuar, tuáñr awaz loi añár fuar awaz loi ekkuilla. Ibá hon mor fua de buli no hoi. Maye sarak loi aicá de, sarak ottún sar, ar nizor fua. Atikka fuar do sai ma bóle, atikka bihuc ói giyói. Zarar baf ma giyé goi koborot, tarar fuzzi uzu gorer dui sukor faní loi. Sara din bor dhak marile no aibo tuáñr górot, baf ma sára gúm no dórer dui tala toktar górot. Cítor hále sórot, roitor hále goromot, baf ma sára gúm no dórer dui tala toktar górot. Zarar baf ma giyé goi dola dola kofon loi, tarar fuzzi uzu gorer dui sukor faní loi. Sara din bor dhak marile no aibo tuáñr górot, baf ma sára gúm no dórer dui tala toktar górot. Añárar baf ma añárar lage no gorito tongi, bazarottún basi basi aní dito longi. Añárar baf ma añárar lage no gorito tongi, bazarottún basi basi aní dito longi. Tarar monot uçíle faní zargoi dui sukot, tara tara gúm no dórer dui tala toktar górot. Cítor hále sórot, roitor hále goromot, baf ma sára gúm no dórer dui tala toktar górot. Ar hotá hoiddé, atikka bafor iyali uçíle cóñça hále bafor fúañti wazot zaitam de. Duarottún mazé hoilla fari ai. Aziya baf táito mor fuaye waz gorer buli hoi. Hoto kúci manai. Bái o muhtaram buzurgo dosto, etún mazé maye hoó, "Ó fut, duniyar mazé tui aijja añár doulotottún mahrum ói giyói. Ó fut, tore mui imanor doulotottún mahrum no gorim." Asmanor uore sai hoó de, "Rabbul Alaminor zat, mor fuare mui maf gorí diyum, tui maf gorí dila." Ma yasra hoçé giyé de? Ói zoggi. Bái o muhtaram buzurgo dosto, Hozrote Malik ibne Dinar rahmatullah alaihi, onora añí gótona boyan gorí. Hozrote Malik ibne Dinar rahmatullah alaihi ratiya bóle boro buzurgo gúm giyé de re, kúabor mazé dhak mari hoó de, "Ó Malik, Baitullah Corifor fúana kamarar mazé uggwá juwan fua foijja asé." Aijja juwan fua kamarar mazé fori roiyé de 5 bosór foijjonto. E juwanore daiyar hoó bóle, e juwan ibálla Allar rahamotor honókkán borat nai bóli hoi, honókkán hissá nai bóli hoi. Ki hoiyé de? Ó juwan, ó Malik ibne Dinar rahmatullah alaihi, e fuare ar hono hoó goi. Baitullar kamarat guli táile ó tolla, Allar rahamotottún honókkán hissá nai bóli hoi. Hozrote Malik ibne Dinar rahmatullah alaihi ratiya gúmottú uçí Baitullar hújarat de foóñiccé goi, sáte juwan uggwá hañdé, رات دن کس کو کوئی تو غمخوار نہیں، اے خدا تیرے سوا میرا کوئی مددگار نہیں۔ حد سے ابتر ہو گیا میں، حال میرا ناچاروں کا، کر میری امداد اللہ، وقت ہے امداد کا، دیتا ہے تو دینے کے لیے ہر دم تیار ہے، جو نہ مانگے تو اس سے بہتر ہے۔ E juwan Allar hañsé hañdé de bóle 5 bosór óiye, tar tar hañdé. Hozrote Malik ibne rahmatullah alaihi, de tammare doroza de foóñiccé goi, doroza kúli dilo. Ó Malik ibne rahmatullah alaihi, juwan hoó de, aziya ki hóbor loi aiccó more ekkán? Aziya 5 bosór foijjonto de honókkán gom hóbor no fom. Hoó de kiyá? Tor gótona ki? Allah tolla rahamotor borator mazé, rahamotor hissar mazé Allar zate pake tolla honókkán borat no raké bóli, ar tui ki hoiyós de more ekkán hoó na. Hoó de ek din mui nicár mostir mazé, nicár Bihúcir mazé atikka mor bafor gal saibba gucá maijjóm, dát uggúa dóri giyói. Yiánor bodolat aijja 5 bosór foijjonto Allar dorbar mazé toba gorat asóm. Kintu Allar zate pake mor hañsé hóbor faiyé de beça ratiya kúabot hoi. Molla bóle Allar dorbar mazé honó ekkán bóle hissá nai, honó ekkán bóle hissá nai. Cóbe Kodor de cóbe borator mazé baf mar bodduwa hái Allah ki nai? Honó ekkán hissá nai. Hotá buzón no niki onorattú? Niki aijja ekka faisa foisa no gorí gom no lagé, fottí din gorí faijjón na de. Aijja ek din hók hotá fúni na. Dok hotá ar hodún fúni. Ói misá hotá hoiyé de, hodún dok hotá hodún, ar hodún hók hotá hodún. Óde aijja 5 bosór ói giyé ne molla bóle, cóbe Kodor de cóbe borator mazé honó bóle hissá nai. Toi juwan, tor baf hon bostit, haró fua, haró nati, more tui fatta gán de. Hóde mor baf hóde, e bosór maincóttu uno modde hóij goittó aiyér buli hoór, mor baf folana, mor bafor nam folana nam. Thík asé, añí tolla ki gorí fari? En hoi bade tuáñr fola gorér de thaimot. Óde juwan ibar baf bóle dát iba átot loi. Ar dát bóle átot loi Allaré foriyad gorér, "Ó Allah, saásana mor dát mari félai di, mor dát mari félai di." Bana bóli yián hoó. Etún mazé bái ó muhtaram buzurg dustó, hén dát mazé ói ibáre hoódde Malik rahmatullah alaihi hoódde, "Ó juwanor baf," ibá suk tutti ari goijjé, "Oma, juwanor baf hoilé mor, mottú fua asé, ita hóbor ke failo?" Tor fuaye tore mostir halotor mazé mari gucá mari dát dhari diyé, yián beci bura goijjé. Kintu tottú hóbor yián asé né, aijja 5 bosór foijjonto de tor fuaye sáza yiánor ocántir mazé, guná yiánor ocántir mazé zaáte háner, hóre hána, hóre faní. Héen gorí mottor bafottún ahér biyai de ma baf abar rahám ai zagói. Hóde fua ibá hoçé, fua ibá yián aijja tuáñr dorbar mazé more maf sai diyé diya. Toi etún mazé hoódde Baitullar muúntu mui tuáñre hoór de mor fuare mui maf gorí di felaiyum. Hozrote Malik rahmatullah alaihi e juwanor hañsé mazé hóbor diyé goi, juwane hoódde, "Ó Malik rahmatullah alaihi, aijja zodi mor bafe more maf gorí no dito, mor bafe zodi more maf gorí no dito, forista ókkole more golar mazé oinor zonjir bani aró more jahannamot dito. Yiánor bodolat one mor golar mazé ekká rosi di tani tani more ekká mor bafor dorbar mazé ekká loi zai do na." En hoiyé mottor Hozrote Malik rahmatullah alaihi golar mazé rosi ekkán bani aró tani tani bafor dorbar mazé loi zar, bafe de ki, "Ó, bafolla to bura buri ói, atikka duri ahi fuare sibi dóri aró, fuar golattú rosi kúli loi, sina sina bazai aró maf gorí di félaiyi." Ó juwan ókkol, insán hísabe bekkúnottún kiyó kosúri ó, kosúri óile nizor ma bafottún maf saá foribó, ma bafottún fuare zeén zeén fottí adame bodduwa no diya foribó, bafe zendilla kontrol gora foribó. En ekkán thaim asé, hás gorí maiyafuattú beci bodduwa der, maiyafuain jahannamot zaibo de bana híyan zoriya bolo. En ekkán thaim asé ze thaim mazé Allar mazé dua dhang gorí kol gorí dila, etto thaim goríba. Ettolla Allar zate pake añárar juwan ókkolore nizor ma bafor hédmot gorí, ma bafor bodduattún basibálla toufik dan gorouk. Iín ma bafor bodduar sáza. Nek duar moza faiba né ze? Iín ki fúinni di? No mate wa? Iín añára etodin mati di matar tái fari. Onora aijja maze maze kemon din faro dini? Héta asól maze bura manúic cúdun boicce na. Hotí córom lage. Iín óilde bodduar sáza, nek duar moza fúni. Hozrote Luqman alaihissalatu wassalam uggwá nobi guzoijjé. Hozrote Luqman alaihissalatu wassalam nizor fuare mana goitto bole, "Ya bunayya, la tushrik billah, inna shirka lazulmun azim." Ó fut, Allar sáte honikore cirik no goris. Cirik hoó de yián beci dhoóñr zulum. Allah fottí guná maf gore, cirik gunáre ki no gore? Allar sáte aggúa Allah manar Allah ki no gore? Allah zenar guná maf goribo, Allah córabor guná maf goribo toba goille, kintu cirik hoó de iman sára Allah ki no goribo? Maf no goribo. Héttor guná. Nizor fuare hoór, "Ó fut, awaz ore beci bodda gori no matis. Duane dane boi aró no guzuris. Inna ankaral aswat lasawtul hamir." En naya? Duniyar maze federa awazor bútore gadar awaz. Añára zehón ekkán dóro, ha, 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 gori duanor mazé ki gori uçí añára boi aró háñsi uçí. Iín beci córiyotor mazé nafosón. Rosule pak sallallahu alaihi wasallam honódin nizor dañtore kúli ar galore kúli háñsce de nái. Rosule hoitó, jahannamor halat tuáñra dekíta bóli, tuáñra háñsare hom goittá, hañdare beci goittá. Hozrote Luqman alaihissalatu wassalamore lamba no zai, buaye dawot de, "Ó baba, mottún soforot zaito mone hoór, ekka dec beraito mone hoór." Baba hoór de, "Ó bou, soforot zaibar sazo saman dektor mazé bainná no loibo. Zaibar somot mazé tui mor dawot tukkán ai, tore ekka ahéri nosihot gori farum fán." Fuaye soforor sazo saman bani bade Hozrote Luqman alaihissalatu wassalamor dorbarot baiyan ó sual gorer, "Ó abbajan, one more zaibar somot mazé dola hoito yom yom no loi giyum, mui ki hoór more hoó na." Hetún baba de, "Ó bou, soforot dóro zati zati hoddúr uggwá zaiba de, uggwá saba ola gas fabi." Nosihot cúru gorer de. E saba ola gasor sabar tole tui no boic. E gasor muúntu uggwá miça uggwá fanir kua fabi, héntun fani yó no hás. Ín nosihot hone gorer de? Baf. Saba ola gas fabi, hoddúr zaiba de yían mazé muúntu uggwá miça kua fabi, héntun fani yó no hás. Ere fotór mazé uggwá bura manúic lok fabi, híba tore ziyán hoó yían goris. Bura manúic uggwá lok fabi, ziyán hoó híyan goris. Hoddúr zaiba de, ó bou, ekkán cóor lok fabi. E cóoror manúic ókkole tore Lukmanor fua hoi sinno dile tore beci ador goribo. Héçe tore uggwá maiyafua biya goitto óibo, e maiyafua tui biya no goris. Hoddúr zaiba de, ar ekkán cóorot goribi de, uggwá mottú uggwá tiañ udár logi de uggwá manúic asé. E manúiccúar dháke de tiañgún usul goris. Híte ziyán hoó, híte tore ekta táito hoilé, tar góror mazé tui no táis. Nosiyot hoó goijjé sarigán. Gasór sabar tole no boic. Yíanor muúntu uggwá miça kua asé, íbattú fani no hás. Dui lombor nosiyot, uggwá bura manúic lok fabi, íbaye tore ziyán hoó tui yían fúnis. Tin lombor nosiyot, ekkán cóorot goribi. Lukmanor fua hoilé matro tore kúb ador goribo. Ó bou, tui cóor yíanor mazé uggwá tore maiyafua biya dibo, tui yían biya no goris. Ar ekkán cóorot zabi de re. Sair lombor nosiyot. Uggwá maincóttu mui hodún tiañ fam, mor tiañ usul goitto zai, tore raitta tar górot zai, tore tui tar górot no táis. Ín nosiyot gori bade, nizor baf loi aró azabi gori bade, salam kalam gori bade, petor Lukman, Hozrot Lukmanor fua bair ówa cúru goijjé. Ódode zati zati góror mazé, sóbai loi zati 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 hoddúr zai bade, ó saba ola gas tala loi foóñiccé goi. E gas tala boi bade, ekkene gori gas tala tiyai bade fani háito zaito zaito mazé bafor nosiyot monot uiththé. Keén bafor hotá mane asé? Mor bafe more mana goijjíl, añára óile ki hoiyúm, baba ere sai táikki niki? En no hoijjé? Hoi né? Etún mazé bafor nosiyot monot uiththé, ó bou, tui gasor sabar tole no boic. E gasottú tui, e gasor muúntu uggwá kua asé, íbattún fani yó no hás. Hozrote Lukman alaihissalatu wassalamor fuattún bafor nosiyot monot uiththé, ottór yíanottún añça cúru gore. Eén bari tale geta. Etún mazé bura manúic uggwá muúntu ai foóñiccé goi. Ó fua, tui hoçé dór gori? Endilla goromor thaimot e gasor sabar tole ekka boic gai. Muúntu uggwá miça kua asé, miça kuattún tui ekka fani há gai. Foila, mor bafe more gas tala no boito mana goijjé, fani no háito mana goijjé. Yían hoi bade abar bafor nosiyot monot uiththé, dui lombor nosiyot. Bura manúic íbaye ziyán hoiyé, more mor bafe yían goitto hoiyé bóli hoi, gas tala boiccé goi. Gas tala boi aró Hozrot Lukmanor fua fani tani hái baijjé, gumot fori giyé. Bura bái ammade boi roiyé. Íba zettór mazé gumot foijjé, zoura háf uggwá ai kut marer de ottór mazé, bura báiye haçi loi, háf foikká félai aijjé, háfor matá uwá bori loi. Ín Kososul Ambiya lekér de, nobi ólor kissá mazé lekér de gótona ziyán. Añárattú ende agor zomanar bura buri golla ibálla hoó de, hé kissá hoó de, Allah moloi hé Allah ibá. Yián Kososul Ambiya mazé faiyum de gótona ziyán. Bura manúic ibá óilde Hozorot Jibril alaihissalatu wassalam bóli de kitabot lekér de. Hábor matá uwá ibar samanor mazé bóri loiyé. Zate zate ekkán cóorot zai foóñiccé goi. Hozorot Lokman alaihissalatu wassalamor fua gastalattú bair diya, bura manúic no dhahar, bura óiye de, "Fua, mui tor fuañti zai farim né?" Allahu Akbar. Hozorot Lokmaner fua gúmottú uçí saá de, háf uggwá lamba foijja. Ibá more ehsáni goijjé, en hoiyar oneké mor fuañti no zaibo, tor muhsén uggwá onaiyó buli hoi. Cóor ziyánot goille, goille mattor dóinnobad diyar, bekkúne mubarekbad diyar, Hozorot Lokmanor fuare. Tara meheman nowazi goríba, dui tin dinor mazé furaiyé. Hoó de añárar decót uggwá beci cúndor maiyafua asé, íba tuáñttú biya gora foribo. Hozorot Lokman alaihissalatu wassalamor fuaye hoó de, e soforor mazé mor ma bafe biya no goittó, mana goijjé, mui biya gorí no fari. Bura óiye hoó de, fua goille keén óiye bera, tor bafor bera bekkún fuañijja aijja. Duniyar mazé bafe ze maincór loi dusti goijjé, baf mori baade bóle, híin loi aró dusti taalluk rakón nan, Allar nobiye hoó de bafore duniyat táki mainne fán bóle. No buzón né ki hotá? Hotá ekká beha óiye né? Bafe háyate táti ze maincór loi dusti goijjé, hé maincór loi aró tuñí bála bortau goró nan, lof faile one keén asó, salam kalam gorí, ítarar loi mozar mozar hotá hoón nan, honó zagat lof faiyó, saá faní hábon, corbot torbot don, yián bóle bafor ki goijjé mane de, hédmot goijjé. Hotá buzón no aiyé bála de. Ibá de fua biya goille keén óibo bera, biya guna hor, biya gossá na. Biya goijjé, biya goríbar mazé ratiya dulhen loiyaré mazé dol óito sar, hé decor, hé cóoror boro zer fua bóle. Manúic ókkole hoó de, "Ó Lokmanor fua, tor bafor ehsáni añárar uore beci asé, añárattún tore sóiyi rasta dahái diya foribo." E maiyafuare 10-12 zone beça inde biya goijjé, bekkún binne morane era goijjé, tui moittó kiyólla sor? En hoiyóre nam mu saf gorí hala gorí felaiyé. Bura manúic, to fua tui nam mu kiyólla hala goijjós? Tottú mor fua foribo. Ode cóoror maiyafua ibáre bóle, zedún beça inde biya goijjé, kule bóle beça inde bekkún bóle cóbe zuban mazé, suhag rator mazé bekkún mori giyé goi. Mori yo moribálla biya goijjón de bálla, tottú ocánti ówa no foribo, ocánti ówa no foribo. Hone hoó de, bura bái hoó de, kamarat zabi, tor bibi dektór mazé kamarat golibo, tui hoó de baáre mikká neilibi, hañt dake abi. Maiyafua yó kamarat ai foóñiccé goi hañzi mazi. Hozorot Lokmanor fua yó kamarat zai goille goi. Ibá bibire hoó de, tui ek boiyó, añáttu ekká baáre torhari ham asé. Baáre ki, zai aró bura bóle dol óiye, ibá hoó de, oinor hoila hotún, bodda bodda hoila. Ekkán tharar mazé loi aró oin zolot nila gorí añálla anóbi. Aní diyé, aní di baade ó hábor holla uggwá hári loille zuwa. Oinor hoilar mazé hábor holla uggwá keén goijjé? Di. Di baade hoó de kamarat golo goi. Kamarat goli baade tuáñr dulhenore hoiba de, nizor gaar mazé futar ac nota bang gorí saf gorí kuli milai. Hocomor muntu fari yián mosola, alok mosola. Nizor gaattún hoor bekkún kuli milai, e oinor hoilar mazé tuáñr bibire fú dito hoiyó. Ódode kamarat goli baade abar sari yián añálla ana foribo, en hoiyó. Kamarat goli baade ó hábor holla diya sari yián loi kamarat goli. Bibire hoó de tuáñr hoor sor saf gorí kuli milo, kuli baade eçe fú do. Fú di aró oin dóri uiththé bóle. Tali yián loi fesóre Lokman, hozorot Lokmanor fua baáre mikká neille goi. Neili baade murubbi báiye, sar bura báiye, háf dúa bóle de zoler. Fure hoçé de. Hábor holla uggwá dille zuwa, eçe háf dúa zoler. Ar ocánti ówa no foribo, tuáñr bibir corom dagar bútore dúa háf ki accíl? Ín ki háf? Jinnator fuain. Onorare yar agottú hoilam na hozani, onorare no hoibálla, añár abba zane añárar ekkán sebokor mazé gótna boyan goittó, huzur tarattú monot táit fare. Ek bole alem zuhuror namazor fore uzu banaito boiccé luça loi. Hoilam bála onorare. Luça loi uzu banaito boiccé de hafos uggwá luçar mazé mudi faní aitto sá. Íba zuhuror namazor thaimor mazé miswak gorer, miswak loi bari mari hafos félai diye. Zuhuror namaz fori no tore 20-25 zon hátiyar bainna fouj ókkol ai foóñiccé goi, ai bade íbare hora mari aró muk bañdí félaiye. Alem, boro alem. Íbare ek cóorot loi giyé, hoódde endilla cóor mor háyate no dehóm. Loi zai bade more ekkán hoódde ofisot golaiye goi. Golai bade more muúntu guwá goraiye. Hé ofisot somodde uggwá de 7 bosóijja, 8 bosóijja fua murda neça. More hoódde, "Uzur, one Islam dormo mano, añí Islam dormo mani." One hoódde jinnator boro raza bole ze. One aijja zuhuror namazot uzu banaito boiccé thaimor mazé añára fuabare baijjai aró kella mari félaiyo. Íba hoódde hoó, abar fai. Rosulor hádis asé, endilla zodi hono jinnate hábore sokol dóijje dóre maijje dóile, manúic íbar uore hono sáza no aiyé. Hono maincé hono uggwá manúic kotol goijje dóile, kosdan kotol goijje dóile, íbar sáza ubariyó kotol gora. Kintu tuáñr fuaye hábore sokol zettór mazé dóijje, tuáñr fuare maille añár uore hono ekkán sáza no aibó, zettór mazé hádis foijje. Kunar mazé bole ei Kuran uggwá mani dari dari mari félaiye zure. Íba kala Rosulullah fúinne mattó holla tuille. Ikká firi tare kunar mazé raza, íba usallar de jinnatot. Íba hádis foredde íba Rosule hoiyé de tuñí fúinno nán goi. Hone hoiyé de? Rosule hoiyé tuñí fúinno nán goi. Etún hoódde íba ói mui Rosulor zubanottún hádis íba hoiyé de mui fúinno. Íba bole jinnat, ziba Rosulor átor mazé ki ainné, iman lamba háyat faiyé. Hotá buzón no, eni ki zan rattún. Hétolla jinnat óile hábore sokol óite ki dóre ze? Bec dóre. Maiyafuar corom zagat, maiyafuare tara najaiz taalluk goittó de, hé duwa jin. Hozorot Jibril Aminor todbiror zoriya din uwá furi giyé goi. Raitbór nizor bibir loi aró kúci aci gorí binna. Kamarattún ele manúic bekkún taajjub. Híyanttún nizor bibire loi aró hoóre bout dilla saman ókkol diyé. Ó bafor thiañ badde, cóore añár de boiccé goi. Ín bekkún bafor hotá manar notija de. Cóor yíanot zai, bafor thiañ zettór mazé maito giyé, uite bole manúic beci bokkot. Héndilla to manúic nai ziya. Agor hátar mazé nuwaz fore, kualar mazé zotane, ere faijja thiañ, tattú Allar Rosul dui zon bade thiañ no de manúic nai. Ere to manúic nai niya. Hítiye bole hé barat héndilla. Ó baze, agor hátar mazé nuwaz fori faijjum, foror zodi hók no fuzí de óile, kiyamotor maidar mazé háiri nai. Hók zettór mazé maito giyé, thík asé, beta tor bafor dise, hé zane eto gori hána fani goijjé. Biyale bole de, fuain bekkún oror thalat diye, lamar thalat mazé itara dui zonore diye, bafe no táito mana goijjé, bura óiye de en hoór, en gorí hoór, bafe yián hoói diye. Ze thalat, ze thalat bole biyale fani aiye, fani goli baade neeli no fare, unikka ere mori zagói. Fuaingun hoóre di. Itara dui zon biyale nekke de ere. Zettór mazé fani aá cúru óiye, ettór mazé Hozorot Jibril Amine Hozorot Lukmanor fuare loi, oror thalar mazé uiththé goi, uitarttu bole hátta bole, bodda bole, bottana duwala fuain aiccíl. Inore loi bole lamar mazé ani di, binna ite itara dui zon mojje buli tari, saito aiccé de re fuain zon mora. Ahér tattú mojbur ói aró Hozorot Lukman alaihissalatu wassalam etún hók faile bekkún saf gorí di fela foijjé. Diba de bái o muhtaram buzurg dosto, kule mal doulot bekkún loi bibi loi zettór mazé górot uzu aái zargói. Ettór mazé ubai do fua. E sobor yián mazé tore edún banai goijjóm, yián goijjóm, yián goijjóm. Tui aijja edún doulot fai de, edún more ekbar no dibi ne? En hoiyé mattor borat zettór maijjé, ibá hoódde, tóre borat to no goille goibo, onottún ziyán ziyán fosón lage one lo. Ena borat góror ubaiyé. Bibi uwá edda hottú diyé, bibi sundor maiya uwá tura gori mal edda hottú diyé. Ar kule mal doulot bekkún ar edda hottú diyé. Diba de ode hondún lobi ho. Ó bái, niki doulot loibo niki bibi loibo? Bibi no loibo. Etún tar mane bibi lobi nai. Ó bái, doulot tui rakí ammá de tiyari. Hozorot Lukman alaihissalatu wassalamor fua nizor bibi loi zettór mane górot kodom barar. Ó bái, to Lukmanor fua. Ikká ikká tore ekká hotá hom, e sobor ammá tui more ken faiyos? Tui more gom manúic faiyos ne, hóraf manúic faiyos? Mehmanoré beci kom manúic faiyum. Hoódde niki, tóile mui insánor bútottu no, mui bocóror bútottu no. Allar zate pake di feçaiyé de mui uggwá tor modotgar amin. Mottú tor maloró dorhar nái, tor bibiró dorhar nái, kessú dorhar nái. Allaye di feçaiyé hísabe, ó tui bafor hotá mainno de tolla, bafor hotá fua de tolla, bafor nosiyot mano de tolla. Aziya mui tore edún barai goijjóm de, edún mal doulot tor kirot boinno diyo. Bái ó muhtaram buzurg, Hozrote Daud alaihissalatu wassalam zettót mazé ahéri boyosor mazé giyé goi, suk duni wá hano giyé goi, Hozrote Yakub alaihissalatu wassalamor baf, Hozrot Ishak fala de galeban, Ishakor fua Yakub. Fua uggwá Ais asé galeban, uggwá Yakub. Yakub alaihissalatu wassalamore ador hom goittó, bare ador bec goittó. Góror mazé fuain asé de dui bák ói zagói. Babar faáñt uggwá fua, babottú adolla, uggwá mattú hén noni de. Hozrote Yakub alaihissalatu wassalamor baf Hozrot Ishakottún Aisore galeban beci adolla aitó, mattún Yakubore beci kila aitó, adolla aitó. Baba eddin fua Yakubor báiyore hoódde, molla uggwá sóol buni angoi, mui tolla nobuwotolla ki gorim? Dua gorim. Yián hotá hone fúinne? Maye fúinne. Maye Hozrot Yakubore hoódde, "Ó fut, tor babottú sóol buinná fora mar buli hoór, tui toggúri sóol uggwá zagare keén gor goi?" Tor bái uggwá share goittó giyé babore buinná hoóibolla. Edá ottún maye cíyai diyé aró sóol uggwá buni haré diyé gái. Hozrot Ishak alaihissalam diyé, dua goró, ela maye hoódde, "Dua goró, ma har fas?" Hozrot Yakubor fas. "Ó Kúda, ze more sóol buni hábaiye, kebab banaiye, taré tiki de nobuwot de." Hone fagiyé goi? Hozrot Yakub alaihissalatu wassalam fagiyé goi. Hozrot uba Yakubor bái uba maáro giyé goi. Aiccá, ai baade babar uttú buinná diyé, baba hoódde foóila buinná di dibo no de Yakub. Iín hoóde maye fanthi goijjé de. Etún mazé Ishak hoódde, Hozrot Ishak alaihissalatu wassalam Yakub hoódde bái etún mazé fata fati goijjé. Etolla ador goittó maa babottún fuaindóre ekku bara boijja ki gora foribó? Héçe bútore maiyafuaindóre ki gora foribó? Bec gorí ador gora foribó. Saátor gunaganir agottú zerbar dito hoór, ibar dil mon beci ki? Cóñço. Bái ó muhtaram buzurg dustó, Hozrot Luqman alaihissalatu wassalamor fua kúne mal doulot loi kamiyab ói hoçé aibá giyé? Górot aibá giyé. Allah Kuranot formaidde, "وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما." Ó Muhammad sallallahu alaihi wasallam, añí Allare baade fuain ókkolottún maa babore, maa babor fémot ór zonno nizor maa babore beci doya gora foribó, beci kodor gora foribó. Maa babor sáte bála bortau gora foribó. Bura zamanat maa bab hédmot gora de thaimor maze zodi tuáñr hañse foóñice dóre, maa babottún zodi tuáñr hédmotor dorhar ói dóre, tiya foicár dorhar ói dóre, ettór maze tuáñttún diya foribó. Nizor maa babolla 24 gónta tuáñttún bála bála dua ókkol gora foribó. Á huzur, sual ana, honodin ke ekka sual no gora mane beci bák. Mojlisot ke zaibe na huzur? Añár maa babore añí no buzar maze maa bab naformani mori giyé goi, ehón añí goijjum ki? Hotá no buzón né ki de? Añár maa bab añár naformanir ottu ma kene giyói, mori giyé goi. Añí maa babottú maf saibálla mouka no fai. Añí beçir hotá dóri bidecóttu dhera bekkún beçir name diyé. Héen noni de? Ehónor beçain beci salak kure héen noni. Tiya hár name de de? Bouwor name de dir. Añí bidecóttu tiya foicá bekkún bibir hotá dóri maa babor name no di. Añí bidecóttu así así añár maa bab duniyattú no giyé goi, añár halot keén óibo? Ar keén óile juab? Ítarattún nizor maa babor koborot zai hádir na din na ziyarot gora foribó, nizor maa babolla 24 gónta isale sóab ókkol foóñsa foribó. Ódin ókkole hoi, onorare hoilam, "ما الميت في القبر إلا كالغريق المتقوع." Koboror maze asé de murda ókkol, besara dóijjar maze no dhukte fán, fuaye ono kessú dibar no sai táke. Tuñí zodi maa babor naformani goille ó, maa babolla entún zodi isale sóab ókkol goró de óile, óile de, hótom fora diyo dóre, goribor hána háiyo dóre, Allar zate pake sóab ín tuáñr babor koborot diyo goi, dile mottor tuáñr bab tuáñr loi razi ói zaibo goi, tuáñr uore kúci ói zaibo goi. En gorí no faijjum de, incállah. Tóile añí waz céc gorí de, 11ta bazi giyé goi, Cómo fura giyé goi. Duwá ayat foijjé uggwá maiyafuaindor, beçi aindottu beça aindore keén gora foribo, íin olo 2 gonta laibo abbar. Hotá re dóille no fura. Te Allah zodi honodin mouka dile, abar zodi waz goron, onora añáre yó dhahaile, inor matá átot ar uggwá ayat roki di zuwa, inor matá átor maze kessú hoiyum buli acá, Allar zate pake hoibolla toufik dan gorouk, 2 gonta ói giyé, añí waz 2 gonta gori diyí. Lamba waz Rosule no goitto mana goijjé. Fottí zone no goitto mana goijjé, maincé dile uthí zaibo. Allar zate pake hoiyé de mutabek añára beggúnore amol goríbolla toufik dan gorouk. وما علينا إلا البلاغ وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Tin mottakka durud corif fori. Hotá buzí faijjó né onora? Niki no buzó de, bebe de gam utai utai. Beci buijjó né ki aijja? اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. Durud corif fori na mojlis céc gori bacca. Modinatur Rosulor maze Muhammode Arobi añára mojlis goijjí de, añárar hóbor fai zok goi, mojlis céc gori de, añárar ki fai zok goi? E Rosulor hóbor goi. Dóra bilar fana omuk or maze, ya Rosulallah, Kurani mahafil ekkán goijjí, onor uore etobbar durud bijjé, ki goribo? Rosulor hoibo, añárattú biccác no aiyé niki de? Rosul kobor or maze ziyata óile biccác no aiyé de? Entekal óiye de Rosul, moijjé de no. Ki óiye de? Entekalor maana duniyar zindigittún ahérator zindigir torof giyé de Rosul. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. أستغفر الله رب من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله رب من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله رب من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Fordanocin ma boin ókkol, yad tulo. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم لا تسلط علينا من لم يرحمنا. اللهم لا تسلط علينا من لم يرحمنا. اللهم لا تسلط علينا من لم يرحمنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Ya Allah, ya Hayyu, ya Qayyum, uggwá beci niroc manúic, beci gunagar. Ó Allah, hondin mutabek amolor mottú amol nai. Ó Allah, mui amol goríbolla, ó Allah, amolor toufik dibolla, mui cúruttu mui totte molla foriyad gorómor. Yar baade zetún maincé mui gunagaror hotá fúinni, Kuran hadisor boyan fúinni, ítara bekkúnore tui Kúdaye amol goríbolla toufik dan goijjó, Allah. Ó Allah, e mojlisor maze zetún maiyafuain morotfuain át tuille, ítara bekkúnore tui Kúdaye gunare maf gorí, maf gorí de. Ó Allah, ítarar bútore honó uggwá biyar himmat aile tui Kúdaye ceba gorí de, Allah. Ó Allah, honó uggwá dile tui fadda rizik fura gorí de, Allah. Añárar ma bafor guná maf gorí de, Allah. Kiyór ma giyé goi, kiyór baf giyé goi, andaza kobor loi giyé goi, Allah. Ó Mabud, dóra bidóra koborostan, mazar, koborostan, Mabud, fori raiyum, totodin. Lamba rasta hoddúr aijja gor. Andaijja tuáñr ma bori loi mabud, nolor ikká hur, hur. Aijja mui tor zominor mazé bilding banai diyum, kuthá banai diyum, ditala gór banai diyum. Ó bud, Dhaka zominor giros banai diyum mui tor baf. Tor ma tuáñr ma en gorí dukko mazé tuáñr ekkán hóbor nai. En hoi aró bottin dhak mare buli, ó Allah, ar ma baf kobor mazé ken asé, añára hoi no fari. Tor baf ma foriyad gorí de Allah. Ar ma baf azabot táile de buli rahi gorí de Allah. Ó Allah, sóra ekkán ata kuri mare udar loi juwab dil de. Matara tuni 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 boi boi bodda bara alem bara idi ma baf. Ó Allah, aijja duniyattún giyé goi Allah. Andaijja kobor ola boni giyé goi Allah. Ekkán ekkán monot uçé Allah. Ó Allah, añárar ma bafor kobor jonnotor bagiyan banai de Allah. Kobor loi jonnot loi zura gorí de Allah. Tuta muta gorí de amol ókkol añárar ma bafor kobor foóñsai de Allah. Ó Allah, añárar ma zikir baba zikir Allah kobor gorí Allah toufik de Allah. Ó Allah, añára bekkúnore kobor gorí Allah toufik de Allah. Ítara tolottu jonnot loi Allah toufik de Allah. Ó Allah, añárar ekkán zominor mazé Allah, ó sára faro giyói. Ó Allah, ekkán zominor musolman añárare te Húdaye sára banai de Allah. 6 koti Allah, ó Allah, maincór bútore añára 15 lak musolman. Ó Allah, añárar honó dam nai, añárar honó kodor nai. Lati maille honó bisar nai, guca maille honó bisar nai. Allah, te Húdaye añárare bisar ban gorí de Allah. Ó Allah, añárar ma boinor iccá tákar Allah, ma boinor fordat tákar Allah, toufik de Allah. Robbul Alamin, añárar hoi din mutabek bekkúnore amol gorí Allah toufik de Allah. Ó Allah, sahibe dawot waz fora diye de bái bái, bout foisa hóssa gorí Kuran wala mojlis kaim goijjé. Ibar tui añárar honó ekkán Allah makased hasana táile te Húdaye furon gorí de Allah. Ibar bái bondú zodi Allah, baf ma zodi bidecot dóile te Húdaye ibare musafirir mazé itarar foisa horimma borkot de Allah. Hayator mazé hayator mazé borkot de Allah. Itara de dur kiyamot aijje inor suwab fun Jonabe Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallam ruhi toyyor mazé foóñsai de Allah. Tamam auliya keramor ruh mazé foóñsai de Allah. Wala sahabaye keram, tabiin, tabe tabiin ruh mazé foóñsai de Allah. Tamam aimmaye mujtahidinor ruh mazé foóñsai de Allah. Ar ustad okkolor ruh mazé foóñsai de Allah. Sorbe sanir ruh mazé foóñsai de Allah. Waz fora diye de bái ibar ma bafor ruh mazé foóñsai de Allah. Akhiri fore tar karam mazé Islamore bolu bala gorí de Allah, madaris, makatib, masajid ókkol jari gorí de Allah, markaz kúli de Allah, zaga bo zaga doura birot de Allah, te Húdaye halka ókkol mane jamat ókkol jari gorí de Allah, juwan ókkol, bura ókkol, bekkúnore hissa loibolla toufik de Allah, ar bekkúnore moribar somot la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah.